Evet, şimdi de DaVinci Resolve'da ses efektlerinin ne işe yaradığını çözeceğiz ve nasıl yapıldığını göstereceğiz. Şimdi buradan bir tane video attım. Bu videoyu bu şekilde izleyebilirsek. Var hemen. Bunu da böyle koyduk. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Gerek yok muydu ona? Buradan O'ya bastım, videoyu kestim. Şimdi buradan videoyu çekiyorum. Sesiyle birlikte alıyorum. Şimdi biraz hafif alta basarak uzaklaştım. Buradan şurada ses konuşma başlıyor. Bu videonun dediği kısma kadar şöyle kesip yapıştırıyorum. Bu videonun sesi. Şimdi biz bu ses efektini nasıl ekleriz? Herhangi bir ses efektini. Buradan Audio FX'e geldik. Şimdi Audio FX'te bir sürü efektimiz var. Şu VST FX'i görmeyin çünkü bu benim kendi yüklediğim bir plugin'in içinde olan efektler. Bunları hiç görmüyoruz. Evet, burada kendi Fairlight FX diye kendi efektleri var. Şimdi buradan Chorus dediğini mesela çekip buraya bırakırsak buradan bize bir ekran açar. Şimdi çok karmaşık gibi görünen bu ekran aslında hiç de karmaşık değil. İlk önce dinliyoruz. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Şimdi efektimizin orijinali bu. Neden bu? Çünkü dry wet yazan kısım ıslak ve kuru demek. Şimdi dry dediği buraya çekersek eğer efekt uygulamayacağım der. Bakın bu videonun sesi Şimdi bunu %100'e çekersem der ki ben bütün ses efektini uygulayacağım. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için bunu %50'ye çekersek der ki ben efektin %50'sini uygulayacağım. %50'si de şarkının sesin orijinali olacak. Bu videonun sesi mikrofon. Gördüğünüz üzere böyle ikiye bölmüş oldu. Bu şekilde dry wet kısmında veya mix diye geçer bazı pluginlerde. Mix kısmında ne gördüğünüz önemli. Açıkçası bütün her yeri mesela delay time'ı artırırsanız gecikmesi artar mesela. Bunları öğrenmenize gerek var tabii ki ama yoksa bile üstünkörü sadece dry wet'i bilseniz sizin için yeterli olacaktır. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın delay time'ı açtım. Delay time gecikme zamanıdır. Bakın şimdi. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı. Bunu da %100 yaparsanız direkt delay time'ı yani delay'i görür. Bu videonun sesi mikrofonla bunun %25 olmasının sebebi efektli bir delay'li bir ses olduğu için %25 o gelecek. Gecikmeli olan ses de işte %75 falan gelecek. O onu dengeleyecek demek. Bu videonun sesi mikrofon ikisi üst üste gelmesi gerekiyor. Bu efektin özelliğinde bu var. Şimdi audio kısmına geldik Inspector'dan. En aşağıya indiğimizde chorus'u görüyoruz. Sildik. Bu Clip Equalizer'ı kapatıyorum. Bunları da göreceğiz. Şimdi efektlerimiz bu şekilde. Burada işte deesser var. Deesser S'lerin patlamasını önleyen bir efekttir. Delay gecikme. Ah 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 diye az önce yankılanan ses var ya o işte o şekil gecikmeli efektleri uyguladığımız veya üstüne atalım direkt göstereyim. Bu şekilde bir delay zamanımız var. Şimdi bak filtre falan var. Bunlar sizin için karmaşık. Dry wet'imize geldik. Yine bunu %40'a çektik mesela. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı. Şimdi burada delay time diyor. Left'i, right'ı farklı. Neden? Delay'in özelliği stereo olması. Mesela bunu gecikmesini artırsak daha geç gelecek. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bayağı pazartesi günü sabah konuşma yapan müdür mikrofonu gibi oldu. Bunu kapatıyorum. Echo direkt yankı. Hani çok fazla yankılanmayan delay kadar bakın. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Echo direkt bir ekolu bir odada olan bir ses. Aslında dediğim az önce bahsettiğim reverb olması gerekiyor. Reverb'ı atıyoruz. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın gördüğünüz üzere dry'ı kıstım. Dry 36'da. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Yani bu sol üstte olan yerde efektimizi kapatıp açar. Bakın. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bu önemli bir yerdir. Sol üst taraftan sesimizi açıp kapayabiliriz efektimizi. Şimdi ses dengemizi nasıl ayarlarız? Ses efektlerinde bu audio kısmını biraz böyle çekersek şu şekilde waveform'u görürüz. Görmediysek timeline kısmına gelip bunu kapatıp açabiliriz. Şimdi burada bir tane böyle ses efektimiz var. Bunu bu şekilde açarsak işte 6.10 volüm açmış olduk veya 4.88 desibel açmış. Bu videonun sesi mikrofon. Buradan ben efektimi de silmek istiyorum. Sileyim. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için bayağı açmış oldum sesi. Clip volüme gelirsek oradan da yapabiliriz. Bakın. Bakın buradan da aynı şekilde audio kısmı. Inspector. Her şeyimiz Inspector'da abi. Video kısmında bunları yaptık. Ses kısmına geldik. Buradan volümü artırıp kısabiliriz. Ben bu volümü
5 desibel artır. Bu videonun sesi mikro. Şimdi clip pan. Pan dediği nedir? Pan, pen neyse. Pan dediği sağa ve sola yatan sesler. Bak şimdi kulaklığın takılıysa veya hoparlörün ayrık duruyorsa dinleyebilirsin. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Gördün mü? Görmüşsündür. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bu şekilde seslerin sağa ve sola yatmasını ayarlarız. Burada 0 sabittir, yani 0'ı alırsan ortada duyulur, stereo duyulur. Clip pitch dediği kısımda buradan sesin ince ve kalın tonlarını yapar. Bu komik montajlar yapan insanlar için önemlidir. Bunu açarız mesela 24. Bu şekilde. Alındığı için daha sağlıklı. Bak. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bak böyle. Bunu düşürürseniz -9'a, -7'ye. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı. Bu şekilde çok basit şekilde efekt ayarlayabilirsiniz. Buradan mesela bunu artırdık. Videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Buradan sensin de biraz daha nasıl diyelim, şöyle iki şekilde de dinlersek anlayacağız. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Evet, bu şekilde yani desibel derecesini ayarlayabiliriz. Equalizer dediği bölüm aslında ses düzenlemede en önemli olan kısım budur. Neden? Bunları kapatalım. Volüm dursun. Volüm 5'te dursun. Clip Equalizer dediği kısmı açarsak şimdi bize bir grafik çıkardı. Ne bu grafik? Sol taraf bas sesleri, sağ taraf tiz sesleri, orta mid sesleri, işte burası high midleri, burası low midleri temsil eden bir grafik bu. Bu mid, high, bass nedir? Şimdi bass sesler daha gürültü, yani hani uğultu olan sesler bass seslerdir. Bunu açtığınızda sesin bass seslerini kısacaktır. Artırmaz yani. Bu mavi kısmın içinde kalan yerleri yer. Dinlerseniz görebilirsiniz. Başlatıyorum. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın mesela. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı sesimin kısmı buradaki equalizer'ı açınca gidiyor. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Şimdi bu ne işe yarar? Bu genellikle mesela uğultuda low'ları kısarsanız araba gürültüsünü yok edersiniz. Yani siz bir equalizer'ı açıp buraya kadar getirirseniz arabada çektiğiniz videoda oluşan araba sesi genelde uğultu olur. Uuu diye gelen bir sestir. Siz bunu alabilirsiniz direkt. Sol tarafta tiz sesler. Bu normalde nasıl diyelim? Sesimizden çıkan tiz sesleri kontrol eder. Mesela sisler tizdir. Mesela bakalım. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın S'leri yemiş olduk. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Burada mesela S'leri direkt yemiş olduk. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. O zaman gelmeye başladı. Bunun için D-Sır atabilirdik. D-Sır attığımızda bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın şimdi sağlıklı sesini 2 kere dinleyelim. Daha sağlıklı. Kapatıyorum. Daha sağlıklı. S'ler daha patlak geliyor. Bunlar aslında ses düzenleme mix işleminde yapılan tekniklerdir. Şimdi bunu kapattık. Equalizer'da öğrendik. Biz burada ses efektlerini istediğimiz gibi çekip buraya atabiliriz. Bakın burada mesela pitch shift'i atarsak burada clip pitch'in üzerine bir de pitch shift atar. Aslında aynı şeydir. Sadece üzerinde dry wet var. Yani dry wet şu şekilde, az önce gösterdiğim ıslak kuru. İnce yaptık sesi. Sentini biraz daha artırdık. Bu videonun sesi mikrofon. Bu sesi istiyoruz ama mesela tam bu değil. Hemen buradan dry wet'ini kısıyoruz. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bu videonun sesi alttan hafif bir gürültülü bas bir ses daha alabiliyoruz. Sesin orijinalini alabiliyoruz. Ses efektleri de bu şekildedir. Bu ses efektlerini Fairlight'tan düzenliyoruz aslında. Çünkü DaVinci'nin içinde Fairlight diye bir ses programı vardır. Entegre çalışan Fusion gibi efekt programı, Color gibi renk programı gibi düşünün. Fairlight'ta başka bir programa atarmışçasına sesinizi düzenliyorsunuz. Burayı da 7. bölümümüzde olması gerek. 7. bölümümüzde düzenleyeceğiz. Ses kısmında burayı da ayrıntılı inceleyeceğiz. Şimdilik ses efektlerinin aşağı yukarı ne olduğunu gördük. Son olarak da Noise Reduction gürültü temizlemedir. Noise Reduction'da kullanmayı öğrenirseniz gürültülerinizi daha rahat temizleyebilirsiniz. Noise Reduction'da bu videonun sesi mikrofon. Buradan diğer efektleri kapatırsak, D-Sır, Pitch Shift'i, sadece Noise Reduction'ı bırakırsak bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı. Buradan Auto Speech moda tıklarsanız
buradan pardon manuel derseniz Auto Speech Mode dediği gürültüyü kendi bulmaya çalışır. Siz eğer gürültüyü kendiniz bulmaya çalışmıyorsanız burada O'ya basarsınız ve sadece burayı dinletirsiniz. Manuel'e learn dersiniz. Bu kadar dinlettim. Kapattım. Sonra buradaki gürültüyü yemek istiyorum. Buradan. Bu videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Bakın tekrar başlatıyorum. Bu video baştaki tiz seslere bakın. Videonun sesi mikrofonla alındığı için daha sağlıklı geliyor. Buradan da gürültü temizleyebilirsiniz. Son gösterdiğimiz efekt de bu olsun. O zaman diğer dersimize geçelim.